Ibu majelis yang terhormat. Salama'. Salama'. Demikianlah ibadah yang disampaikan oleh Bapak Pendeta lewat firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan yang disampaikan tadi lebih kepada Bapak. Biarlah kasih Kristus tetap memberkati Bapak dalam tugas dan kepelayanannya di mana pun Bapak pergi dan berada. Kita masuk pada acara yang ketiga, yaitu ungkapan kasih yang di ungkapan hati dari keluarga yang disampaikan oleh Ibu Pendeta Mary atau Mama Theo. Kepada beliau disilakan. Salama' sitammu mali', siman si Tuang Pandita, sisola sangsitoyan mallutena Majelis Gereja Jemaat Buntu Tagari. Tabe' lako to dipotorroan ambe' to dipotorroan indo', tu rampo lan te inan marimbin. Tabe' lako tingayo masokanna to dipadudungi bunga lamba' layukna pangleon to ma'parenta tungkasanganna. Sia lako kita mintu' massola nasang tu rampo ussisolangkan lan te attu totemo. Bendanna dio tingayo mala'bi'ta massola nasang, umbainna tang sipato'pa la bendan umbendanan to ma'rapu, belanna mapiapa dadingku, malolle'pa sangpaningoku. Apa iamo naola kada turu', kumua aku la bendan dio tingayo masokanta sola nasang, la umparampoi tu diona tanan penaangki mintu' to ma'rapu. Bunga'na kikua kurre sumanga' lako tingayo mala'bi'na Tuang Pandita, sisola mintu' majelis gereja. Tu ma'din unnato'i tu diona pa'kamayan, na ma'din payan lan te bongi totemo, lan te passeko malillin. Tu diona kara-kara mala'bi', ma'din dadi lan tangnga-tangngana pa'rapuan, lan kama'biung-biungangki, miambo' pinamasak tu kada masero, lan mai sura' madatunna Puang, luntara' makaraeng napela'bak. Mendadi pa'pakatana, pa'pakananna lako kami. Makalima'na la umpatui tu mengkana inde sara', la uai denno upa' namadin tu mengka maelo, situru' pa'poraianna Puang. Kurre sumanga' lako mintu' pa'tondokan sia kita mintu' massola nasang, tu mintu' pa'bo'yo'-bo'yo' dipopempayan lako kami massola nasang. Kisanda tonganni kumua titale ambunkan dio lu padangna tau, undaka'i tu dipotuona dipomanarangna, umposara' pa'kamayan, tang torrokan lan te tondok, apa ke umpata'pakan mata duangki, sia ke umpalidankan suling patomalingki. Manassa mipa'buda-budaikanni massola nasang, na ma'din dipasakka' te mai inan, sia ba'tu pira-pira uluanna pengkarangan, ma'din tumengka maelo. Ba'tu pira-piramokan ma'dioren, apa tallupa tu siulu'ki dio mai Surabaya, marassan unnato'i, umba nakua na bisa cuti, na ma'din rampo mana'pa lan te inan. Sia ba'tu pira-pira tu rapu tu umpasakka' kalena. Apa natarru' mata kapatonganangki, kumua mui kitang pira torro lan te tondok. Apa manassa kumua iate kamu to matuangki sia siulu' tu torrona lan te tondok, manassa mipa'buda-budaikanni. Iamoto kikurre sumanga' tu kama'diorenanta lan te attu totemo. Buda tu sara' kitandai kumua buda tu katongkonan allo iate, buda tu kamalean allo iate, pa mipa'buda-budaikan, mirampo ussisolangkan lan te bongi. Nakua kada to kinaa kumua rendenan tedong bollian bai, baina sisonda inan ke denni lindo susinna. Pa iatu kapa'dokkoammi attu totemo kipa'tedong saratu'i. Tang kibela la umbala'i, karena kitandai kumua malekan ullamban tasik kua-kua, titale ambun dio lu ba'tu pira-pira inan, tang kibela la umpabala'i tu sara' tondok tu kapa'dokkoan. Apa tontong kitulak pangandolangan Puang, na soronganki kamatotoran sola nasang. Sitarru'na diona kama'diorenanta lan te bongi totemo. Kisanda tonganni tu diona kamalamman sia katangpalambirangki. Mbaina denki tu rampo tang kita doi lima, tang sitammu te lima siba lale sanda marasa. Mbaina denmiki tu tang sipoinan inanta, ma'iringanna raka? Ke denni tadoan wai lassu tole sangtoleran, tu sitammu diong taruno sisambung, tang sipoinan inanna. Kikua pa'dampangankanni dikka', tang kianggaira tondok maling te tanai, daenan tang palambi'. Iamoto na Puang Matua mora do masuanggana to palullungan, Puang tongkon lan ba'ba manikna, unnisung lan paranta kandaurena. La umbura'ki tanda masakke, umpi'pikkiki sanda marudindin, anta masakke mairi', salipapan sola nasang. Taola tampo malolo, kadayang tang silambanan, na arrang kadanna Puang, bisara tang balle-balle. Mai padamo to tu kuparampo mintu' tang palambi'na angga katang maupuranna pa'dampanganna idikka', tak ada gading yang tak retak. Jika tidak retak, sesungguhnya dia bukan gading. Karena sesungguhnya kesempurnaan itu adalah milik Kristus. Demikian, terima kasih. Shalom. Disampaikan terima kasih. Yuli, puji Tuhan sudah sampai dengan selamat. Oke, terima kasih. Riel Fian, di mana ini? Di Kita masuk pada lelang natura dipandu oleh Di Buntu Tagari ini, bosku. Bapak Glenn, disilakan. Riel Fian, terima kasih sudah bergabung. Selamat malam. Kita memasuki kegiatan lelang atau natura, penguangan natura. Seperti itu. Dengko mereka keluarga yang ingin malelang atau mengambil bagian dalam penguangan natura ini? Bisa langsung berkomentar ya. Iya. Seperti itu. Buda-buda te la dipasituka seng, pemirsa. Oh. Iya, lako kita sola nasang, den nde natura na persembahkan keluarga lako kita, la tapasituka seng. Ya. Oh, yes. Iya, iate la tama jemaat Buntu Tagari. Tawai. 100 pissan. 200 pissan. Oh, ini untuk jemaat Buntu Tagari, guys. Iya, 200 pissan. Penduan, pentallun. Papa Rannu. Lembang Buntu Tagari den Pina. Oh, bukan di Buntu Tagari Balusu ini, bosku. Iate lalu lako jemaat Kalumpang. Wah, ini jemaat Kalumpang. Untuk jemaat Kalumpang. 200 pissan. Wah, 200 daro tau. 500. 500 pissan. Langsung mau. Penduan, pentallun. Oh ya, Mama Tua Jayapura. Surai. Ya, iate la diben PPGT, saba' la male rekke sa'dang matallo. Oke, PPGT, guys. PPGT jemaat Buntu Tagari, pira? 200. Iya, 200 pissan. 200 pissan. 500 pissan pole. 500 pissan. Penduan, pentallun. Minda. Oh, Papa Tua Jayapura pale. Iya. Iate paduan suara PWGT ina, menani. Na birisan-birisan menani, saba' dako raung menani tono. Ya, paduan suara PWGT, jemaat Buntu Tagari. 300 pissan. 300 pissan. 500 pissan pole. 500 pissan. Penduan, pentallun. Papa Godi. Iya. Iya, lako keluarga, tu mangka umpasitukai seng inde natura kikua kami jong majelis gereja, kurre sumanga', Puang umpassakkeki sola nasang. Oh, masih ada Pak Piong. Jadi ku berkala mangalli Pak Piong, oh, guys. Untuk pastori katanya ini. Oh ya, den nasorong keluarga inde, la nasorong rokko pembangunan pastori jemaat Tagari. Na, pira? 500 da'dua tau. Inde da mayalang 500 da'dua tau. Time kendek. Lebih bagi dua orang anakku. 1 juta. 1 juta pissan. Penduan, pentallun, Nene Marpel. Ya. Opa, Nene? Apa raka? Apa te? Oh, masih pastori. Ya, iate lu rokko pade pastori Tagari, nasorong keluarga. 500, Pong Kembar Praina, endarka. Iya. 500 pissan. Penduan, pentallun. Ya, Papa Kembar. Ade. Oh, nah. Kembali ke untuk Jemaat Kalumpang. Napersembahkan Papa Kembar lako Jemaat Kalumpang sule. Tawai. 500 Bapak Yordan. 500 pissan. 500 pissan. Penduan, pentallun Bapak Yordan. Ya. Tae' nala depuang la naparallui. Ada yang napersembahkan ada sule dan nih, Bapak Yordan. Napersembahkan jo pembangunanna Buntu Tagari. Oh, Kalumpang. Oh, iya. Lako pada Kalumpang sule. 500. Ditole 500. Ya, natole dami 500 pissan. 500 pissan, penduan, pentallun. Nah, iya passia. Patorong ke patole. Lepas sudah pertama. Iya, Bapak Yordan. Iya. Nah, inde padena, napabengan keluarga jam sule, lako Jemaat Kalumpang. Inde. Inde, napersembahkan keluarga tama Jemaat Kalumpang. Pira? 200. 200 pissan. 200 pissan. Penduan, pentallun. Papa Yordan pole. Mau lari ini persembahkan sule. Oh ya, tama pembangunan Jemaat Buntu Tagari. Iya. Oh, lu rokko Tagari. Bunter, Bunter. Oh, Buntu Tagari. Oh, iya. Tawai, lu lako pembangunan Jemaat Buntu Tagari. Tae'mo. Anna tae' tawai ko kami ba majelis sampai dako keno. Tae'pa, tae'pa tantawai. Oh iya, 100. 100 pissan. 200 pissan pole. 250. 300. 300 pissan. Penduan, pentallun. Bapak. Oh, Papa Jade, Papa Jade. Iya, Papa Jade. Iya, ganna' male. Iya, lako mintu' kita keluarga, tu mangkai pastukai seng te natura, kikua kurre sumanga', Puang umpassakkeki sola nasang. Unggodi 500. Markus sampai 500. Wah, untuk apa ini, Pung Gebi? Kita masuk pada acara berikutnya, istirahat, yaitu disilakan kepada ibu-ibu. Supaya saya sampaikan, Markus sampai. Untuk apa? Yang masih muda untuk membantu ibu-ibu di dapur dan yang memimpin kita doa makan. Memimpin kita doa makan yaitu Bapak Penatua Palumpun Patari, Jemaat Kalumpang. Tapi setelah ibu-ibu mempersiapkan. Kita memasuki kegiatan istirahat, pemirsa. Pung Gebi, lambat komentarnya masuk, Kanda. Mungkin bisa disampaikan 500 untuk gereja apa tadi, karena ada beberapa yang Ada beberapa gereja yang diperuntukkan di situ. Harus sampai. Supaya saya sampaikan di bagian pencatatan nanti. Di komen saja. Di Sau Surunni Rafael Rante Penggebi. Sogon Sulawesi tidak ada, bosku. TV anu kah? Dari MM Toraja, Pak. Oh, iya. Mantap. Oke. Di situ saja, di tempat bersama Om Iren. Andre Johan, bisa raka te Columbus, Ambe' Tato? Bisa, bisa, bisa. Halo. Kalimantan hadir, saudara. Oke. Andre Johan, selamat malam, Kalimantan. Selamat malam dari kampung di Tongkonan Panopi. Kita memasuki kegiatan istirahat. Jamuan kasih. Jamuan kasih makan malam. Weh, mantap, ganteng sekali. Jordan. Weh, Jordan. Dari Merauke. Iya, Jordan. Jordan from Merauke. Iya. Iya. Oh. Iya, dia tidak mau. Tanggal 4 baru kusule, Ponggebi. Oh, oke. Semoga sampai dengan selamat. Kareba Toraya. Tuhan berkati. MM Toraja. Hah? MM Toraja. Oh, Kareba Toraya udah kuikut jadi. Oh, MM. Di MM Toraja ini ya. Ponggebi. Oke. Mantap. Jordan nganga. Tidak nganga itu ada. Mana Jordan tadi tuh? Ada yang komen Jordan nganga. Dia mau ke laut? Belum. Masih, sudah ada lauk. Apa? Tambah lagi. Sini, Pak, balap. Iya, Pak, balap. Masalahnya kita harus Ada ni pakai, den lau mai. Aku merasa mau mai. Kampai, kampai. Tabe' lako kita sola nasang. Nakua kadeng kan kua, oh, iya. Jeda dulu, jeda. Masih di jeda, guys. Weh, mendingin juga ki Ali. Hanya persiapan memang. Persiapan. Oke. Di sini dingin. Dingin sekali, guys. Ketinggian 500. Marwa, di mana kejadiannya? Di Tagari Balusu, bosku. Marawa bela, Marawa. Oh, Om Marawa dari anu ke ini, dari Sa'dan. Selamat malam, Kanda. Den komi rokko pemirsa, la moringkan di Pak Piong, merapat komi mai. Sementara mungkin bakka ini. Iya. La di pemirsa, la diben komi rokko pira ti Pak Piong duku bai. Dipasipiong bulu nangko. Iyo. Ke mori komi merapat komi mai. Gratis. Dan, iyo. Ini kami di Toraya, pemirsa. Lebih banyak makan gratis daripada makan warung. Weh, de, de, de. Marasa tanta. Oh. Oh, gratis. Iyo. Ini daging babi dimasak dalam bambu atau dipiong. Serak. Dengan daun mayana. Iya. Ini yang makan di mana, Isa? Paling top tuh kalau di Toraja. Di dalam. Atau makan di sini? Sini ku makan nanti. Kapan kau datang, Rizal? Ya? Kapan kau datang? Bawa sampai makan dulu deh, ibu udah tuh tahu dah ya. Dia kan kita mesa, ada ke mesa. Oh. Tapi mesti baik kan nih, Me? Mana kan ini mana? Anu, Nina, di jeda tu do makan, Nina, saba ta apa namang kepale, ta apa nasadia. Oke. Ini sudah tuh. Ini sudah sama Mak. Awas sekali tuh. Bingung Om Bua gel itu kalau bilang upi-upi. Upi-upi, artinya tahu Google upi-upi. Saya tidak tahu kalau upi-upi, Upin Ipin. Iya, Upin Ipin. Mita mani kila patarru ile. Na jeda ni na. Pakilala itu dah. Tabe' lako kita sola nasang, bai dio sisi mo tinggi te kande sia wai. Puang Matua lan katuoan suruga, kitole tukku mennolo mati' olo mala'bi'mi, untanda bilangi tu mintu'na pa'rondongmi sia pa'passakkemi lako kami sola nasang. Mangkakan mianta' lan te kamenomban mangngaro attu iate. Mintu'na to ma'din dipanata' belanna pa'passakkemi lako taummi. Puang Matua, Puang tumpaki lan katuoan suruga, na attu iate napasakkarakkan to ma'rapu tu diona kande sia diiruna. Passakke te pa'kamasean iate, mipassakke tu batang kaleki untarimai. Anna mpabu'tu kamatotoran lako kami umpatarru'i te katuoan mikamaseankan, sia la matotokan la unnangkaranni te tonoran sara', sitetena te pa'kaburusan inde te ninian iate. Puang Matua, Puang tumpaki lan katuoan suruga, dako' Puang Matua pantan la sulekan lako to mininna umpatorrokan. Rondongkan, passakkekan angki ma'din rampo lako to nginanna iato sisola kasalamaran sia pa'kaboro'mi. Susi duka to tu to ma'rapu tu la torrona inde te, tontong dukakomi urrondong sia la umpassakke, anna tontong untarimai tu pa'kaboro'mi lako batang kalena. Pagarri' tu kasalangki, mitarimai te palakungki, tu kiparampo, umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Salama' kumande. Oke, salama' kumande Pong Gebi, Spil Rafael Rante. Weh, Rafael Rante di mana? Di posisi di mana ini? Iya. Di sini kah? Di sini mungkin. Rafael Rante di mana? Wah, ini. Oh, ini. Siapa itu? Oh, ini Pong Gebi. Oh, Pong Gebi. Oh, iya. Bosku itu, bosku. Iya, oke, mantap. Oke. Kami bersama Pak Rafael ini mau makan ini. Iya, kumande. Bersama Mang Jordan, oke. Mantap. Kita makan malam, guys. Iya. Oke, Om. Kami jalan dulu sedikit, baru kita makan. Iya. Di sana kami punya bersama Om Iren. Dia di depan dia. Nanti belakang. Sidi, sidi. Oke. Selamat makan, pemirsa. Oh. Makan dulu, Bos. Oke, Om. Kita makan dulu, baru kan. Iya. Makan dulu, baru kita lanjut. Pak, sini kita makan. Lempa lakuan ke berkah duku belum? Eh? Nah, itu den dikua itu. Kita pulang. Makan lagi, coba. Papiong, sayurnya. Iya.